Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé akompaña programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, ami hakarak atualiza ba ita-boot sira katak hanesan horisehik ita hotu akompaña saudozu ka jornalista Señór Otélio Ote ninia kadáver translada husi Oekusi ho aviaun MAF nian to'o iha Dili. No daudaun ne'e rai iha ninia rezidénsia iha Fomento 1, Dili, Timor-Leste. Hanesan iha horikalan iha instituisaun lubuk ida husi parte média no mós husi governu no mós husi parte Prezidénsia Repúblika ne'ebé reprezenta diretamente husi Prezidente Repúblika fó ona sentidu kondolénsia ba família, no mós diretamente fó sentidu kondolénsia ba matebian ne'ebé durante ne'e kontribui ba dezenvolvimentu setór komunikasaun iha Timor-Leste. Maluk sira, daudaun ne'e ami hakarak atualiza ba ita-boot sira kona-ba serimónia fúnebre hafoin to'o iha Dili, família sira deside serimónia fúnebre ne'e atu hala'o iha ne'ebé no bainhira. Tuirmai ita akompaña entrevista ne'ebé Ajénsia Tatoli halo ho família matebian ka família maktoban jornalista Señór Otélio Ote. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Ita hatene katak jornalista Señór Otélio Ote ema Oekusi, no nia termina ninia jornada moris iha Ospitál Oekusi. No hanesan horisehik ita hotu simu iha aeroportu, lori mai Dili. Tanba saida maka família deside lori kadáver jornalista señór nian tenke mai Dili? Oke, obrigadu. Ha'u atu informa katak loloos ne'e, ami-nia maun ne'e, ami halo serimónia funerável iha Oekusi. Ami prepara ona buat balu atu halo ne'ebá, mas tanba ha'u-nia maun ne'e durante nia vida iha Timor-Leste ne'e barak liu hela iha Dili. Entaun, depois ida-ne'e, kolega sira husi Dili, liuliu Timor Post, fatin nia servisu bá, kontaktu ami iha Oekusi, depois ema seluk tan ne'ebé iha Dili, kontaktu dehan maun Ote tenke mai halo serimónia funerável iha Dili. Tanba razaun dehan nia nu'udar jornalista anteriór ka antigu ne'ebé fó ninia talentu tomak ba jerasaun foun sira, no mós kolega sira seluk, inklui informasaun ne'ebé nia bele habelar ba povu tomak iha tempu Indonézia, mós tempu independénsia. Tanba ne'e mak ami família mós foti desizaun katak, oke, la buat ida, lori ba Dili bá, ita tuir de'it saida mak Timor Post nia hanoin, ka nia ideia, depois mai to'o ne'e, horisehik ami mós hasai tiha, hakaha aviaun lori tiha mai, ami mós liuhusi be terrestre mai tuir iha Fomento nia rezidénsia. Sin. Ne'e tanba ezijénsia husi nia kolega servisu sira, no mós hanesan husi instituisaun sira ne'ebé antes nia servisu bá. Oinsá ho nia família, karik ninia kaben no oan sira maka hakarak mós atu lori mai iha Dili, halo tiha ne'e ka oinsá? Loloos ne'e família mós hakarak iha ne'ebá hotu. Loloos ne'e família Oekusi, família Dili, no mós família husi Viqueque, sira rona de'it ami atu hakoi iha ne'ebá. Maibé tanba sekretáriu komunikasaun, no depois ema seluk tan, bá to'o uma, balu telefone, dehan tenke mai iha Dili, entaun ami tuir de'it, depois nia família, liuliu nia oan sira, nia feen, no mós hakarak lori mai iha Dili, atu tuir nia halo tiha iha Dili. Ya, sin. Bainhira sei iha Oekusi, no deside atu lori mai iha Dili, hanoin atu halo tiha ninia rezidénsia oin ka, ou lori ba semitériu? Loloos ne'e ami-nia kultura ne'e loloos ne'e tenke toba kalan rua de'it. Depois tenke halot ona. Horisehik ami mai, ami horisehik loraik tenke halot. Maibé, horikalan ita-nia Na'i Prezidente Repúblika mai vizita tiha iha uma maktoban nian, ami hetan fali informasaun katak nia hanesan jornalista ida ke primeira vez iha Timor, no mós iha buat seluk, prezidente dehan hein lai, ha'u sei hasai dekretu ida karik, atu bele hakoi iha Jardín Eroi Metinaro, Metinaro. To'o agora ami seidauk hetan informasaun kle'an, atu bele hakoi iha ne'ebé. Maibé tuir família loloos ne'e, horisehik loraik tenke hakoi ona. iha fatin ida be kolega sira prepara tiha ona, maibé tanba informasaun foun ida-ne'e mak ami to'o agora seidauk halo buat ida. Ita hein desizaun husi governu, apabila dehan governu, tanba ne'e Prezidente Repúblika maka hasai informasaun ne'e, ami hein karik orsida iha dekretu ruma dehan tenke lori ba ne'ebá, entaun ami tuir de'it saida mak governu. Ikus, tuirmai ami agradese barak loos ba ita-nia governu, ita-nia estadu. Ami hakfodak loos, bainhira to'o ne'e, ami hetan informasaun katak nia ema ne'ebé koñesidu iha Timor, no mós governu respeitu nia nu'udar ema erói jornalista nian. Jadi ami kontente loos, mezmu ami tenke soe tempu barak loos atu be hela ne'e lai, tanba iha Oekusi mós ami hatau meza iha ne'ebá, iha ne'ebá mós sira sei halo serimónia funerál iha ne'ebá, iha kultura nian. Kultura nian, kultura nian. Tanba ne'e, ami tuir de'it desizaun sira mak orsida akontese. Sin, ya. Entaun horikalan ne'e se família seidauk iha desizaun kona-ba atu halo tiha ne'ebé, hein de'it desizaun prezidente nian. Ami loloos ne'e atu hamout iha be fatin ida sira atu, ha'u mós ladún domin be fatin balu sira determina ona, maibé tanba prezidente mak foti desizaun ne'e, entaun ami hein. Entaun agora rai-kuak de'it mak seidauk. Seidauk, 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 oke, seidauk, oke. Ne'e seidauk, rai-kuak seidauk. Hanesan ohin dehan, tuir ita-boot nia kultura, kalan rua de'it tenke hakoi. Se liuhusi kalan rua ne'e karik kultura ne'e buat ruma keta mak kona família ka oinsá. No iha ita-boot sira-nia uma-lisan, hanesan Maktoban, Otélio Ote ne'e, nia hanesan mós ema ne'ebé idade iha lisan ne'e ka oinsá. Se karik la hakoi iha Oekusi lori mai iha Dili ne'e karik tuir kultura karik akontese buat ruma ka oinsá. Tanba ne'e dala ruma ita ko'alia kona-ba kultura iha tempu agora ne'e ita hasoru buat problema boot ida tanba balu fiar, balu la fiar. Mas loloos ne'e ha'u dehan, loloos ne'e ami mate tenke ba Oekusi. Ne'e kultura nian, maibé tanba ohin hanesan ha'u dehan, razaun governu, razaun kolaborasaun entre indivíduu, entaun kultura ne'e bele sai hanesan buat ida ke ami tenke halo engketak simbolikamente de'it. Hanesan meza ida be ami tau iha Oekusi, ami la'o tuir kultura. Maibé meza ne'e ita la'o tuir governu ninia prosesu. Ne'e mak kona-ba atu hetan buat ruma, ha'u hanoin kuandu ida-ne'e ita bele dehan, se ko'alia fali kultura, ko'alia fali kultura, sin. Para bele husu matak malirin oinsá katak ne'e ita moris iha era ida be modernu, et cetera. Jadi ita la'ós família de'it, maibé família ne'e boot tiha ona to'o família governu nian. Sin. Depois de halo tiha kadáver jornalista ka Maktoban nian iha Dili, husi família sei karik sei fila ba Oekusi, sei hala'o tuir kultura ne'ebé Oekusi nian iha. Ami iha ne'e sira halo iha ne'ebá. Tanba ami-nia be ketua sira iha ne'ebá, nafatin sira hala'o tuir be kultura, ami iha ne'e só ami na'in hira de'it mak mai. Kuaze 15 ne'e. Reprezenta família hotu mai. La, balu ne'e ami mai hanesan reprezenta família de'it. Sira seluk ne'e nafatin iha Oekusi, tanba sira hein meza iha ne'ebá, atu hala'o tuir kultura Oekusi nian. Sin. Jadi, la iha problema, la iha problema. Kona-ba kultura nian mós la'o, governu nian mós la'o tuir be Maktoban ninia istória moris nian. Sin. La sente ne'e desizaun be antara família rua ka lae. Jadi, hanesan primeiru dia ami hamutuk ho família Oekusi, tanba sira-nia maun-alin barak iha Oekusi ka lae. Ne'e mak be kalan ida ho sira. Depois, desizaun atu mai Dili ne'e, haree husi tahun, tinan barak nia hela iha Dili, tinan barak nia servisu iha Dili. Nia sai jornalista la'ós foin ukun an ne'e, tapi nia sai jornalista sejak integrasi ho Indonézia. Jadi, ita haree husi ninia latar belakang, apa, ninia profisaun hanesan jornalizmu, iha dunia jornalizmu nian, ita bele dehan katak sudah 32 tahun. 32 tahun. Entaun, haree husi ida-ne'e mak ami deside katak, oke, atu di'ak ka aat nia be tenke halo tiha Dili, tanba ami-nia uma mós iha Dili, i família balu iha Dili, i atu bele dehan katak Otélio Ote nia fans ne'e barak liu iha Dili, inklui Timor laran tomak. Kona-ba saida tan? Depois de husi Oekusi lori mai Dili, tanba haloot iha Dili. Momentu iha Oekusi atu lori mai Dili, haloot iha Dili, haloot iha nia rezidénsia ka haloot iha semitériu? Horikala prezidente mai, dehan sei hasai dekreta ida hodi hanoin atu haloot iha Jardim dos Heróis. Hanesan kaben oinsá, ou desizaun sira? Ha'u dehan desizaun ne'e, ha'u sente katak ne'e bagian dari be perjuangan Otélio Ote nian. I prezidente, i ema barak mak koñese katak Otélio Ote ne'e sé. I prezidente rasik rekoñese tanba uluk iha tahun 2003, nia mós konsege simu rekoñesimentu ida, nia simu medalla be, naran saida? Kondekorasaun. Kondekorasaun be kolar nian ne'e. Ha'u sente ida-ne'e hanesan be apresiasaun ida ba ninia servisu durante tinan barak iha mundu jornalizmu nian. I prezidente rasik horikalan mai iha uma, nia asiste rasik katak ne'e buat ida ke ita tenke halo buat ida atu fó rekoñesimentu ba jornalista sira, la'ós ba hanesan Otélio Ote hanesan nia hanesan pesoál, tapi mungkin saja ida-ne'e hanesan rekoñesimentu ida ba atu jornalista hotu iha sai herói ba média iha Timor nian ne'e. I Ote hanesan nia bukti sejarah, bukti herói ne'ebé moris, atu ema hotu sente katak iha mundu jornalizmu ne'e buat ida-ne'e furak. I prezidente rasik hatete atu lori nia ba tau iha Jardim de Herói ne'e tanba haree husi ninia kontribuisaun ba mundu jornalizmu nian durante tinan barak ne'e. Hanesan feen ho oan sira aseita? Aseita, aseita, tanba ne'e orgullu ida husi governu. Ami sente katak ba Timor foin mak ema primeiru atu simu rekoñesimentu ne'ebé di'ak husi governu ba iha parte média nian. Tanba tinan barak iha jornalista barak ne'ebé luta ba kebebasan pers. Tapi barak mak mungkin seidauk hetan rekoñesimentu husi governu. Ha'u sente katak nia hanesan matadalan. Oinsá mak jornalista hotu-hotu iha, apa naran, hetan rekoñesimentu di'ak ne'ebé husi ba sira-nia servisu rasik nu'udar ema média. Ita, ema hotu koñese katak Maktoban iha nia obra barak, harii média lubuk ida. Depois de nia mate, nia obra sira-ne'e oinsá? Karik hanesan feen ho oan sira atu kontinua tau matan ba nia obra sira-ne'e liuliu iha mundu jornalizmu nian. Ha'u sente ida-ne'e ne'e hanesan be, depois mak ami koko atu hamoris buat balu ne'ebé nia kria tiha ona. Iha média barak, iha ninia durante nia moris ne'e, nia komesa koko harii atu oinsá mak ami bele kontinua. Ida-ne'e ami sei haree ba oin tanba ami sei foti desizaun hamutuk ho oan sira ba, se karik nia haloot tiha ona. Ha'u wainhira simu notísia husi média prezidente nian, ha'u akompaña tebes Otélio kotu iha ospitál, tanba hetan be monu stroke, semana ruma liubá. Doutór sira la konsege salva. Triste tebes, tanba koñese Otélio tinan hira ona, ne'e nia atividades barak ligadu ho liberdade de imprensa, ho prátika jornalizmu, ema ida simples, umilde, di'ak tebes, halo inisiativa barak, jornál Post, organiza prezidente ne'e, Konsellu de Imprensa, halo inisiativa barak, i ha'u partisipa kondekorasaun Orden de Timor, tanba nia kontribuisaun nu'udar intelektuál, nu'udar jornalista, ba rai ne'e, ba liberdade imprensa. Sei joven hela, 50 e tal anos, husik mundu ne'e, derrepente, lakon. I triste loos, kondolénsias ba família tomak, ba jornalista sira hotu, ha'u sente ne'e ke mós triste tebes tanba lakon kolega ida, lakon jornalista ida, sai hanesan be mentór ba barak, kolega barak, atus barak iha rai-laran, iha tinan sira-nia laran, tinan 30 resin. Inkluzive ba família, feen, ba oan sira, mane sira, família tomak, ha'u-nia kondolénsias ba prezidente, maibé nu'udar mós sidadaun. Buat ne'ebé presiza ba funerál, buat ne'ebé presiza ba labele haluha Otélio nia memória, kontribuisaun, nu'udar prezidente, sidadaun, tanba agora ne'e tinan laran koñese, haree nia atividade. I nune'e ha'u sente triste. Estadu iha hanoin atu kondekora ba ida-ne'e? Kuandu kondekora ne'e, ha'u simu rekomendasaun rai ema barak, maibé ha'u rasik mós hakarak duni. Ema barak, jornalista balu, sosiedade sivíl, i wainhira ha'u simu iha ami-nia meza leten, ha'u despaxu kedas Komisaun Asuntu Jurídiku para prepara dekretu i prepara omenajen, komemorasaun, diploma, omenajen ba nia, nia merese duni rekoñesimentu Estadu Timor-Leste. Prezidente, karik, Prezidente, karik ita mós presiza atu halo lutu nasionál ba iha señór, lutu nasionál ba iha, Lutu? Sin, bele ba iha señór, Lutu nasionál. Sin. Se jornalista sira husu, ha'u prontu. I família husu, ha'u hanoin sin, nia figura ida nasionál. Mas ne'e desizaun ne'e tenke mai mós husi governu. I ha'u sei konsulta lai, ohin kalan ho vise-primeiru-ministru, halo mensajen ba primeiru-ministru. Se hotu-hotu husu, hotu konkorda, prosesu ne'e tenke haree, ema ne'e merese. Alin ne'e merese.